welcome back to my channel. Oh ya guys, hari ini gue ada mau keluar guys. Stay tune ya guys. Guys, gue lagi OTW. Look at you. Later. Guys, hari ini gue mau berenang guys. Kayaknya enak nih guys, tuh ya. Yang berenang cuma 3 orang doang guys. What? Ya kan? Hujan meet bang. Enak sih berenang guys, tapi cuacanya nggak mendukung. Hujan. David, liput. It's okay. Never mind. Come to get the girls. Minum. Aduh. Di sana dalam banget ya? Dalam banget, serius. Iya, 2 meter itu mah. Iya, 2 meter mungkin. Iya. Nanti sini, aman cuma ada gimana? Gak kebayang gak sih guys? Hotel sebesar ini guys, penghuni cuma 4 orang. Gara-gara apa? Si Covid nggak mau pergi-pergi guys. Aduh, gue pengen banget balik kayak kemarin guys. Rame orang, banyak turis. Sekarang ya Covid nggak mau pergi-pergi, gimana dong? Start a little bit better. Because I don't think that's Kayaknya lihat sunset bagus sih. Ini jatuhnya kan ini kan, itu kan. Ini seminyak ya? yeah, business six. Dekat Mobil 6. Dekat pantai Mobil 6. Gue habis berenang, mau ke pantai guys, pengen lihat sunset. Bener-bener cuacanya nggak mendukung guys. Di saat gue pengen jalan-jalan, tau-taunya hujan.
Iya. Go there. Hah? Sono. Di pantai. Ah, no, no, dito. Pantai dito. One hour later. Fans of rain. Oke. Guys, Oke. ikutin kita. Ayo cepet David. Pengen teriak udah bebas, ya nggak? Kita seneng banget, ya kan? Nih, kita jalan ke pantai, nih, kan? Terus banget ini. Lagi apa? Lagi naik kayaknya nih ombaknya. Nggak ada sunset gara-gara apa? Hujan ya. Hujannya udah berhenti langsung gelap. Lagi lo minum air laut. Asin. Ketelan guys, ketelan. Ini kayaknya kalau berenang di kolam renang sama di laut itu beda. Kalau di laut kita nggak bisa ngimbangin badan, pasti bakal tenggelam juga guys. Aduh, kayaknya udah ambak-ambak nih. Jangan jauh-jauh lo.
Ya guys, kita udah selesai berenang. Ini lagi mau Main ke pantai juga udah. main ke pantai udah, berenang udah. Nah, gue mau beres-beres. Abis itu kita mau makan dinner. Nih yang mana nih kamarnya? Din 138. 138. Nah, Aduh, capek bener guys, capek banget berenang. Dari jam berapa? 2 jaman ada kita. Ada ya? Lihat guys, kamar ke kamar sepi guys, gak ada penghuni. kita orang doang yang penghuninya guys. Oke. Kelewat. Mundur. Bisa Nih lewat kuncinya nih. gitu ya. Ambil. Oke, ini yang mana nih? Gini kan? Heeh. Oke. Aduh, anjir. Dah, tak dulu, Tin. Tadi lu ngelainin video. Ya guys, gue lagi dinner guys.